Klei Mmuñ Siam Hĭn. Kdrêč 1. Mniê dôk ung leh anăn phung anak mniê ƀuôn Yêrusalem. Êlan 1. Klei mmuñ siam hĭn kơ jih klei mmuñ jing klei Salômôn mmuñ. Mniê dôk ung. Êlan 2. Ơ, čiăng kơ ih čŭm kâo hŏng ƀăng kƀông ih, kyuadah klei ih khăp jing jăk hĭn kơ êa boh kriăk ƀâo. 3. Êa mñak ih ƀâo mngưi, anăn ih jing msĕ si êa ƀâo mngưi arăng trôč. Kyuanăn yơh phung mniê êra hrông khăp kơ ih. 4. Atăt ba kâo mbĭt hŏng ih, brei drei ruăt bĕ. Mtao atăt kâo leh kơ adŭ ñu pĭt. Phung găp. Hmei srăng mơak leh anăn hơ̆k kyua ih, hmei srăng bi mni kơ klei ih khăp lu hĭn kơ êa boh kriăk ƀâo. Mniê dôk ung. Jing djŏ yơh arăng khăp kơ ih. Êlan 5. Kâo jing jŭ snăk, ƀiădah kâo kƀăt, Ơ phung anak mniê ƀuôn Yêrusalem, msĕ si sang čhiăm phung Kêdar, msĕ si sang čhiăm păng Salômôn. 6. Đăm dlăng kơ kâo ôh kyuadah klĭt kâo jŭ, kyuadah mđiă bi jŭ leh kâo. Phung anak êkei amĭ kâo ăl kơ kâo, diñu brei kâo jing pô kiă đang boh kriăk ƀâo, ƀiădah kâo amâo răng kriê kơ đang boh kriăk ƀâo kâo pô ôh. 7. Ơ pô kâo khăp, hưn bĕ kơ kâo ti anôk ih kiă biăp ih, ti anôk ih brei biăp ih đih êjai yang hruê dơ̆ng. Kyuadah ya yuôm kâo jing msĕ si sa čô čhiăm guôm ƀô̆ dôk mbĭt hŏng biăp phung găp ih. Êkei dôk mô̆. Êlan 8. Tơdah ih amâo thâo ôh, Ơ mniê siam hĭn, kơ phung mniê mkăn tui kru biăp, leh anăn čiêm êđai biăp ih giăm sang čhiăm phung mgăt biăp. Mniê dôk ung leh anăn êkei dôk mô̆. Êlan 9. Ơ pô kâo khăp, kâo bi msĕ ih hŏng sa drei aseh ana đoh êdeh Pharaôn. 10. Miêng ih jing siam mbĭt hŏng kdrăp, kkuê ih siam mơh kyua ih băk boh tâo yuôm. 11. Hmei srăng mkra kdrăp hŏng mah kơ ih, mƀlir asăr prăk mbĭt. Mniê dôk ung. Êlan 12. Êjai mtao dôk đih ti jhưng ñu, êa mñak kâo mâo mnâo ƀâo mngưi. 13. Pô kâo khăp jing kơ kâo msĕ si sa kdŭng mnơ̆ng ƀâo mngưi dôk ti plah wah ksâo kâo. 14. Pô kâo khăp jing kơ kâo msĕ si sa čăp mnga hêna ti phŭn boh kriăk ƀâo Êngêdi. Êkei dôk mô̆. Êlan 15. Nĕ anei, ih jing siam, Ơ pô kâo khăp. Nĕ anei, ih jing siam êdi yơh, ală ih jing msĕ si mgăm. Mniê dôk ung. Êlan 16. Nĕ anei, ih jing siam, Ơ pô kâo khăp, sĭt nik kƀăt êdi. Êkei dôk mô̆. Jhưng pĭt drei jing mtah, êda sang drei ngă hŏng kyâo sêdar, leh anăn kkal ngă hŏng kyâo hngô. Kdrêč 2. Mniê dôk ung. Êlan 1. Kâo jing mnga rôs tlung Sarôn, sa mnga lili hlăm tlung. Êkei dôk mô̆. 2. Msĕ si mnga lili ti krah adhan êruê, msĕ snăn mơh pô kâo khăp ti krah phung mniê êra. Mniê dôk ung. Êlan 3. Msĕ si sa ƀĕ ana boh pom ti krah kmrơ̆ng, msĕ snăn mơh pô kâo khăp ti krah phung êkei hlăk ai. Hŏng klei mơak snăk kâo dôk gŭ ti êyui ñu, leh anăn boh ñu jing mmih tơdah kâo ƀơ̆ng. 4. Ñu atăt kâo kơ sang mâo klei huă mnăm prŏng, leh anăn klei ñu khăp jing msĕ si čhiăm gru ti dlông kâo. 5. Lŏ bi mơai kâo bĕ hŏng boh kriăk ƀâo, bi ktang kâo hŏng boh pom, kyuadah kâo ruă kyua klei kâo khăp. 6. Ơ, čiăng kơ kngan điâo ñu đal ti gŭ boh kŏ kâo, leh anăn brei kngan hnuă ñu kmiêk kâo. 7. Ơ phung anak mniê ƀuôn Yêrusalem, kâo mtă kơ diih hŏng anăn ktŏng leh anăn hlô rang ana hlăm dliê. Đăm mčhur amâodah bi êrâo klei khăp ôh êlâo djŏ mmông. 8. Hmư̆ leh asăp pô kâo khăp, nĕ anei, ñu hriê êjai kdăt ti dlông čư̆, leh anăn kdưt ti dlông kbuôn. 9. Pô kâo khăp jing msĕ si sa drei ktŏng, amâodah sa drei hlô rang knô êdam. Nĕ anei, ñu dôk dơ̆ng ti tluôn mtih sang hmei, ñu iêp ti ƀăng bhă điêt leh anăn dlăng ti ƀăng mrang. 10. Pô kâo khăp blŭ leh anăn lač kơ kâo, Kgŭ bĕ, Ơ pô kâo khăp, pô siam kâo, leh anăn nao bĕ drei. 11. Kyuadah nĕ anei, yan puih êgao leh, leh anăn adiê hjan không leh. 12. Mnga blang ti lăn ala truh leh mmông mmuñ, leh anăn arăng hmư̆ leh asăp krao kkuh ku hlăm čar drei. 14. Ana boh hra mboh, leh anăn ana boh kriăk ƀâo bi mnga, leh anăn arăng ƀâo mnâo jăk diñu. Kgŭ bĕ, Ơ pô kâo khăp, pô siam kâo, leh anăn nao bĕ drei. Êkei dôk mô̆. Êlan 14. Ơ mgăm kâo, hlăm anôk ƀăng kđang boh tâo, leh anăn ti ping čư̆ dơ̆ng, brei kâo ƀuh ƀô̆ mta ih, brei kâo hmư̆ asăp ih, kyuadah asăp ih blŭ jing mơak hmư̆, leh anăn ƀô̆ mta ih siam. 15. Mă hĕ mja, êđai mja dôk bi rai đang boh kriăk ƀâo, kyuadah ana boh kriăk ƀâo drei bi mnga. Mniê dôk ung. Êlan 16. Pô kâo khăp jing dŏ kâo, leh anăn kâo jing dŏ ñu. Ñu kiă jih biăp ñu ti krah mnga lili. 17. Tơl mmông mâo klei êđăp, leh anăn êyui đuĕ jih. Ơ pô kâo khăp, lŏ hriê bĕ msĕ si sa drei ktŏng, msĕ si sa drei hlô rang ana êdam ti dlông čư̆. Kdrêč 3. Mniê dôk ung dôk mĭn. Êlan 1. Ti dlông jhưng pĭt kâo êjai mlam, kâo duah pô ai tiê kâo khăp. Kâo duah ñu, ƀiădah amâo ƀuh ñu ôh. 2. Ară anei kâo srăng kgŭ hiu hlăm ƀuôn prŏng, ktuê êlan leh anăn anôk wăl. Kâo srăng duah pô ai tiê kâo khăp. Kâo duah ñu leh, ƀiădah amâo ƀuh ñu ôh. 3. Phung gak tuôm hŏng kâo êjai diñu hiu hlăm ƀuôn: Ih tuôm ƀuh mơ̆ pô ai tiê kâo khăp? 4. Ƀiă riă leh kâo găn đuĕ mơ̆ng diñu, kâo ƀuh pô ai tiê kâo khăp. Kâo kmiêk ñu, amâo brei ñu đuĕ ôh, tơl kâo atăt ba ñu leh kơ sang amĭ kâo, leh anăn hlăm adŭ pĭt pô kkiêng kơ kâo leh. 5. Ơ phung anak mniê ƀuôn Yêrusalem, kâo mtă kơ diih, hŏng anăn ktŏng leh anăn hlô rang ana hlăm dliê, đăm čhur amâodah bi êrâo klei khăp ôh êlâo djŏ mmông. 6. Ya klei anăn kbiă hriê mơ̆ng kdrăn tač, msĕ si kmeh asăp pui, amâo mâo lu mnơ̆ng ƀâo mngưi, mâo wăt jih kpŭng ƀâo mngưi phung mnia? 7. Nĕ anei, dŏ anăn jing grê kkung Salômôn. Jŭm grê anăn mâo 60 čô hlăm phung êkei jhŏng ktang phung Israel. 8. Jih jang diñu liêu đao gưm leh anăn jing phung knhăk hlăm klei bi blah. Grăp čô mâo đao gưm ñu ti kơiêng, čiăng mgang klei jêč roh êjai mlam. 9. Mtao Salômôn ngă kơ ñu pô sa boh grê hŏng kyâo mơ̆ng čar Liban. 10. Ñu ngă grê kkung gơ̆ hŏng prăk, anôk knang gơ̆ ngă hŏng mah, anôk sun dôk guôm hŏng čhiăm hrah jŭ. Hŏng klei khăp phung anak mniê ƀuôn Yêrusalem mñam čhiăm guôm hlăm lam. 11. Ơ phung anak mniê Siôn, nao bĕ, leh anăn dlăng kơ mtao Salômôn đua đuôn mtao amĭ ñu bi mđua ñu leh, ti hruê bi kuôl ung mô̆ ñu, ti hruê hơ̆k mơak kơ ai tiê ñu. Kdrêč 4. Êkei dôk mô̆ bi mni kơ mniê dôk ung. Êkei dôk mô̆. Êlan 1. Nĕ anei, ih jing siam, Ơ pô kâo khăp. Nĕ anei, ih jing siam êdi. Ală ih jing msĕ si mgăm ti tluôn čhiăm guôp ƀô̆ ih. Ƀŭk ih jing msĕ si sa phung bê trŭn ti ping čư̆ Galaat. 2. Êgei ih jing msĕ si lu biăp ana arăng kăp mlâo leh, đĭ hriê mơ̆ng anôk diñu mnei, jih jang diñu mđai mdua, leh anăn amâo mâo sa drei mplĕ đai ôh. 3. Kƀông ih jing msĕ si mrai hrah, leh anăn ƀăng êgei ih siam snăk. Miêng ih jing msĕ si sa mkrah boh pomgranat ti tluôn čhiăm guôm ƀô̆ ih. 4. Kkuê ih jing msĕ si sang tum Y-Đawit, mdơ̆ng leh čiăng pioh mnơ̆ng bi blah. Tinăn arăng kƀăk 1000 khil, jih jang khil anăn pioh kơ phung bi blah. 5. Dua boh ksâo ih jing msĕ si dua drei êđai hlô rang, êđai ktŏng mđai mdua, dôk ƀơ̆ng rơ̆k ti krah mnga lili. 6. Tơl truh mmông êđăp leh anăn êyui đuĕ jih, kâo srăng nao kơ čư̆ mnơ̆ng ƀâo mngưi, leh anăn kơ kbuôn êa ƀâo mngưi. 7. Ơ pô kâo khăp, ih jing siam jih yơh, amâo mâo anôk jhat ôh. 8. Ơ mô̆ kâo, nao bĕ mbĭt hŏng kâo mơ̆ng čar Liban, nao bĕ drei, đuĕ mơ̆ng čŏng čư̆ Amana, mơ̆ng čŏng čư̆ Sênir leh anăn Hermôn, mơ̆ng ƀăng êmông gu, mơ̆ng čư̆ êmông brêč. 9. Ai tiê kâo bha ih leh, Ơ adei kâo, mô̆ kâo, ai tiê kâo bha ih leh. Hŏng klei ih kliêk dlăng kơ kâo knŏng sa bliư̆, leh anăn hŏng klei kâo ƀuh sa boh tâo yuôm ti kkuê ih. 10. Ơ mmih snăk klei ih khăp, Ơ adei kâo, mô̆ kâo, klei ih khăp jăk kdlưn hĭn kơ êa boh kriăk ƀâo, leh anăn êa mñak ih ƀâo mngưi hĭn kơ mnơ̆ng ƀâo mngưi mkăn. 11. Ơ mô̆ kâo, kƀông ih bi rôč êa hnuê, êa hnuê leh anăn êa ksâo êmô dôk ti gŭ êlah ih. Mnâo čhiăm ao ih jing msĕ si mnâo čar Liban. 12. Adei kâo, mô̆ kâo jing msĕ si sa boh war djam arăng kđăl leh, sa boh war djam arăng kđăl leh, sa bĭt akŏ êa arăng kđăl leh. 13. Jih kƀiêng ih jing sa đang boh pomgranat, mâo djăp mta boh jăk hĭn, mnga hêna mbĭt hŏng êa ƀâo mngưi. 14. Êa ƀâo mngưi leh anăn kñĭt triêl, kalamôs leh anăn sinamôn, mbĭt hŏng jih jang ana kyâo ƀâo mngưi, êa mir, êa ôlôê, mbĭt hŏng jih jang mnơ̆ng ƀâo mngưi. 15. Sa bĭt akŏ êa hlăm war djam, sa bĭt kbăng êa hdĭp, leh anăn lu hnoh êa mơ̆ng čar Liban. Mniê dôk ung. Êlan 16. Mdih bĕ, Ơ angĭn mơ̆ng dưr, leh anăn hriê bĕ, Ơ angĭn mơ̆ng dhŭng, thut bĕ ti war djam kâo. Brei mnâo ƀâo mngưi ñu đung hiu tar ƀar. Brei pô kâo khăp hriê kơ war djam ñu, leh anăn ƀơ̆ng boh jăk hĭn hlăm war djam anăn. Kdrêč 5. Êkei dôk mô̆. Êlan 1. Ơ adei kâo, mô̆ kâo, kâo hriê kơ war djam kâo. Kâo pĕ êa mir wăt mnơ̆ng ƀâo mngưi kâo. Kâo ƀơ̆ng ksing hnuê wăt êa hnuê kâo. Kâo mnăm êa boh kriăk ƀâo kâo wăt êa ksâo êmô kâo. Phung găp. Ơ phung mah jiăng hmei, ƀơ̆ng leh anăn mnăm bĕ. Ơ phung bi khăp, mnăm bĕ bi hrăp klei rŭng răng kyua bi ktlah. Mniê dôk ung. Êlan 2. Kâo pĭt leh anăn ƀiădah ai tiê kâo ăt dôk krŏng. Hmư̆ bĕ, pô kâo khăp dôk hƀlŏk. Pŏk bĕ kơ kâo, Ơ adei kâo, pô kâo khăp, mgăm kâo, pô siam klă, kyuadah boh kŏ kâo msah hŏng êa nguôm, ƀŭk kâo msah hŏng êa nguôm êjai mlam. 3. Kâo toh hĕ leh čhiăm ao kâo, snăn si kâo dưi lŏ hơô lĕ? Kâo rao leh jơ̆ng kâo, snăn si kâo dưi lŏ bi čhŏ diñu lĕ? 4. Pô kâo khăp djă leh ti kliăng ƀăng bhă, leh anăn ai tiê kâo kjhưng mgei. 5. Kâo kgŭ čiăng pŏk brei kơ pô kâo khăp, leh anăn êa mir rôč ti kngan kâo, bi msah kđiêng kâo, êjai dôk djă ti kliăng ƀăng bhă. 6. Kâo pŏk leh kơ pô kâo khăp, ƀiădah pô kâo khăp wir đuĕ leh. Ai tiê kâo duah ñu êjai ñu blŭ. Kâo duah ñu, ƀiădah amâo ƀuh ñu ôh. Kâo iêu ñu, ƀiădah ñu amâo hơŭt ôh. 7. Phung gak bi tuôm hŏng kâo, êjai diñu hiu hlăm ƀuôn. Diñu čăm kâo, bi êka kâo. Phung gak ti mnư̆ mă mđuĕ ao jhung kâo. 8. Kâo mtă kơ diih, Ơ phung anak mniê ƀuôn Yêrusalem, tơdah diih ƀuh pô kâo khăp, hưn brei kơ ñu kâo ruă kyua klei kâo khăp. Phung găp. Êlan 9. Si pô ih khăp jing kdlưn hĭn kơ pô arăng mkăn khăp, Ơ pô siam hĭn kơ phung mniê mkăn? Si pô ih khăp jing kdlưn hĭn kơ pô arăng mkăn khăp, tơl ih mtă kơ hmei msĕ snăn. Mniê dôk ung bi mni kơ êkei dôk mô̆. Mniê dôk ung. Êlan 10. Pô kâo khăp jing siam leh anăn kô̆ hrah, kdlưn hĭn ti krah phung 10.000 čô. 11. Boh kŏ ñu jing msĕ si mah yuôm hĭn, ƀŭk ñu kprêñ jŭ msĕ si ak. 12. Ală ñu msĕ si mgăm dôk giăm akŏ êa, rao leh hŏng êa ksâo êmô. Ală ñu dôk djŏ anôk. 13. Miêng ñu jing msĕ đang mnơ̆ng ƀâo mngưi, bi đung mnâo ƀâo mngưi. Kƀông ñu jing msĕ si mnga lili, bi rôč êa mir. 14. Păl ñu msĕ si klŏ mah hgăl mƀlir hŏng boh tâo yuôm. Asei mlei ñu msĕ si mnơ̆ng arăng ngă hŏng mla, mƀlir hŏng boh tâo saphir. 15. Jơ̆ng ñu msĕ si kmeh boh tâo marbrơ arăng mdơ̆ng ti dlông tur mah. Arăng dlăng kơ ñu jing msĕ si čar Liban, jăk msĕ si kyâo sêdar. 16. Klei ñu blŭ jing mơak hĭn hmư̆, leh anăn arăng khăp snăk kơ ñu. Anăn yơh jing pô kâo khăp leh anăn jing mah jiăng kâo, Ơ phung mniê ƀuôn Yêrusalem. Kdrêč 6. Phung găp. Êlan 1. Ti anôk pô ih khăp đuĕ nao leh, Ơ pô siam hĭn kơ phung mniê mkăn? Ti êlan pô ih khăp đuĕ nao leh, čiăng kơ hmei dưi duah ñu mbĭt hŏng ih? Mniê dôk ung. Êlan 2. Pô kâo khăp trŭn nao leh kơ war djam ñu, kơ đang mnơ̆ng ƀâo mngưi, čiăng kiă biăp ñu hlăm war djam, leh anăn duñ mnga lili. 3. Kâo jing dŏ kơ pô kâo khăp, leh anăn pô kâo khăp jing dŏ kâo. Ñu kiă biăp ñu hlăm anôk mâo mnga lili. Êkei dôk mô̆. Êlan 4. Ơ pô kâo khăp, ih jing siam msĕ si ƀuôn Tirsa, kƀăt msĕ si ƀuôn Yêrusalem. Ih thâo bi huĭ arăng msĕ si sa phung kahan djă čhiăm gru. 5. Miêr hĕ ală ih, đăm lŏ dlăng kơ kâo ôh, kyuadah ală ih hrip kâo. Ƀŭk ih jing msĕ si sa phung bê trŭn ti ping čư̆ Galaat. 6. Êgei ih jing msĕ si sa phung biăp ana đĭ hriê mơ̆ng anôk diñu mnei, jih jang diñu mđai mdua, leh anăn amâo mâo sa drei mplĕ đai ôh. 7. Miêng ih jing msĕ si sa mkrah boh pomgranat ti tluôn čhiăm guôm ƀô̆ ih. 8. Mâo 60 čô mtao mniê leh anăn 80 čô mô̆ jŭng, leh anăn phung mniê êra amâo dưi yap ôh. 9. Mgăm kâo, pô siam klă kâo, jing knŏng sa čô, pô amĭ ñu khăp hĭn. Amâo mâo anôk jhat ôh hŏng amĭ pô kkiêng kơ ñu. Phung mniê êra ƀuh ñu leh anăn pia kơ ñu pô hơ̆k mơak. Wăt phung mtao mniê leh anăn phung mô̆ hjŭng ƀuh ñu leh anăn bi mni kơ ñu. 10. Hlei pô anei dlăng msĕ si ang dar, siam msĕ si mlan, mngač msĕ si yang hruê, thâo bi huĭ arăng msĕ si sa phung kahan djă čhiăm gru? 11. Kâo trŭn nao kơ đang boh knia, čiăng dlăng kơ mnga hlăm tlung, čiăng ƀuh thâodah phŭn boh kriăk ƀâo bi knăt leh, thâodah boh pomgranat bi mnga leh. 12. Êlâo kơ kâo yŏng mĭn msĕ si êpei, kâo dôk hlăm sa boh êdeh aseh ti djiêu anak mtao kâo. Phung găp. Êlan 13. Wĭt bĕ, wĭt bĕ, Ơ mniê ƀuôn Sulam, wĭt bĕ, wĭt bĕ, čiăng kơ hmei dưi dlăng kơ ih. Êkei dôk mô̆. Si diih čiăng dôk dlăng kơ mniê ƀuôn Sulam, êjai ñu kdŏ ti anăp dua phung mmuñ? Kdrêč 7. Ơ anak mniê mtao, guôp snăk dlăng kơ jơ̆ng ih čŭt klĭt juă. K'iêng ih wĭl msĕ si boh tâo yuôm, jing bruă kngan sa čô mbruă. 2. Phŭn msiăt ih jing msĕ si sa boh êlŭ wĭl, amâo tuôm kƀah ôh êa boh kriăk ƀâo. Tian ih jing msĕ si sa kăm mdiê ƀlê, mnga lili kwang jŭm dar. 3. Dua boh ksâo ih jing msĕ si dua drei êđai hlô rang, msĕ si êđai ktŏng mđai mdua. 4. Kkuê ih jing msĕ sang tum ngă hŏng mla. Ală ih jing msĕ si Ƀlŭng êa nao ti ƀuôn Hêsbôn giăm ƀăng jang Bat-Rabim. Adŭng ih jing msĕ si sang tum čar Liƀan, dlăng phă ƀuôn Đamas. 5. Boh kŏ ih jing msĕ si čư̆ Karmel, leh anăn ƀŭk ih dlông dlăng msĕ si čhiăm hrah jŭ. Êjai mtao dlăng kơ ƀŭk siam ih, ai tiê ñu bha ih leh. Mniê dôk ung leh anăn êkei dôk mô̆ mâo klei mơak mbĭt. Êlan 6. Ih jing siam snăk leh anăn bi mơak kơ arăng, Ơ pô arăng khăp, Ơ mniê êra siam dlăng. 7. Awan ih kdrăm msĕ si sa ƀĕ ana boh đung, leh anăn ksâo ih jing msĕ si kmrŭ boh ñu. 8. Kâo lač, kâo srăng đĭ ana boh đung anăn, leh anăn djă kơ̆ng ti adhan ñu. Ơ, čiăng snăk kơ ksâo ih jing msĕ si kmrŭ boh kriăk ƀâo, leh anăn mnâo êwa ih msĕ si mnâo boh pom. 9. Leh anăn klei ih čŭm jing msĕ si êa boh kriăk ƀâo jăk hĭn, rôč ênưih pưih ti ƀăng kƀông phung dôk pĭt. Mniê dôk ung. Êlan 10. Kâo jing dŏ pô kâo khăp, leh anăn ñu čiăng kơ kâo mơh. 11. Hriê bĕ, Ơ pô kâo khăp, brei drei nao kơ hma, leh anăn dôk hlăm ƀuôn điêt. 12. Brei drei nao ưm kơ đang boh kriăk ƀâo, čiăng ƀuh thâodah phŭn boh kriăk ƀâo bi knăt leh, thâodah mnga boh kriăk ƀâo mblang leh, leh anăn thâodah boh pom granat dôk bi mnga. Tinăn kâo srăng jao kâo pô kơ ih kyua klei khăp. 13. Boh mandragor bi đung mnâo ƀâo mngưi, leh anăn ti dlông ƀăng bhă drei mâo jih jang boh jăk hĭn, boh mrâo wăt boh hđăp. Boh anăn kâo pioh leh kơ ih, Ơ pô kâo khăp. Kdrêč 8, êlan 1. Ơ, čiăng snăk kơ ih jing msĕ si sa čô ayŏng kơ kâo, pô bam leh ti ksâo amĭ kâo. Tơdah kâo bi tuôm hŏng ih ti êngao, kâo srăng čŭm ih, leh anăn amâo mâo pô srăng bi êmut kơ kâo ôh. 2. Kâo srăng atăt ba ih kơ sang amĭ kâo, tinăn ih srăng bi hriăm kâo. Kâo srăng brei kơ ih mnăm êa boh kriăk ƀâo mmih, leh anăn êa djiêt leh mơ̆ng boh pom granat kâo. 3. Ơ, čiăng snăk kơ kngan điâo ñu đăl ti gŭ boh kŏ kâo, leh anăn kngan hnuă ñu kmiêk kâo. 4. Kâo mtă kơ diih, Ơ phung anak mniê ƀuôn Yêrusalem, đăm čhur amâodah bi êrâo klei khăp ôh êlâo djŏ mmông. Phung găp. Êlan 5. Hlei mniê anăn đĭ hriê mơ̆ng kdrăn tač, êjai dôk knang kơ pô ñu khăp? Êkei dôk mô̆. Ti gŭ ana boh pom kâo bi êrâo ih, tinăn amĭ ih kkiêng leh kơ ih hŏng klei ruă, tinăn yơh ñu đih pui kkiêng kơ ih. 6. Brei kâo jing msĕ si sa mnơ̆ng kđăm đuôm ti ai tiê ih, msĕ si sa mnơ̆ng kđăm ti păl ih, kyuadah klei khăp jing ktang msĕ si klei djiê, klei trih jing jhat ƀai msĕ si msat, ñu trơ̆ng msĕ si pui, êlah pui hlơr hĭn. 7. Lu êa amâo dưi truih klei khăp ôh, kăn êa lip dưi bi hngăm ñu rei. Tơdah sa čô êkei čiăng brei klei khăp hŏng jih ngăn ñu hlăm sang, arăng srăng hngah hĕ. Phung găp. Êlan 8. Hmei mâo sa čô adei mniê, leh anăn gơ̆ ka čăt ksâo ôh. Ya hmei srăng đru kơ adei mniê hmei ti hruê arăng akâo dôk ñu? 9. Tơdah gơ̆ jing msĕ si mnư̆, hmei srăng mdơ̆ng ti dlông gơ̆ sa mtih mgang hŏng prăk. Ƀiădah tơdah gơ̆ jing sa boh ƀăng bhă, hmei srăng kal mgang gơ̆ hŏng mdhă kyâo sêdar. Mniê dôk ung. Êlan 10. Kâo jing leh sa mnư̆, leh anăn ksâo kâo jing msĕ si sang tum, leh anăn kâo jing kơ ală ñu msĕ si pô brei klei bi hrăp ai tiê. 11. Salômôn mâo đang boh kriăk ƀâo ti ƀuôn Baal-Hamôn. Ñu brei phung kiă mưn đang boh kriăk ƀâo anăn, grăp čô srăng ba 1000 klŏ prăk mơ̆ng boh mnga ñu. 12. Đang boh kriăk ƀâo kâo pioh kơ kâo pô yơh, Ơ Salômôn, ih dưi mâo 1000 klŏ prăk anăn, leh anăn 200 čô phung kiă boh anăn. Êkei dôk mô̆. Êlan 13. Ơ pô dôk hlăm wăl djam, phung găp kâo kăp hmư̆ kơ asăp ih blŭ, brei kâo hmư̆ asăp ih. mniê dôk ung. Êlan 14. Ruăt bĕ, Ơ pô kâo khăp, leh anăn jing msĕ si sa drei ktŏng, amâodah sa drei hlô rang knô êdam ti dlông čư̆ mnơ̆ng ƀâo mngưi.